Y siman pasa e waf di Barcadera a bira oficialmente operacional. For di februari e ta operando, pero awor a crea e oportunidad pa, por ehempel, miembronan di Staten aprecia e potencial di e proyecto. Entre nan, parlamentarionan di AVP. E ta bolbe enfatisa algun di e facetanan importante cu e ta kere cu ta relevante den e proyecto aki. Cu movimento di e waf di container pa pariba, ta habri oportunidad nobo pa e area crucero na Playa. Cu a cuminsa na pa aña pasa y eigenlijk e ta un plan cu tabata den lachi di mas cu 30, 40 aña pasa. Y ora gobernacion gabinete Mike Eman 1 a tuma over na 2009, e plan aki ta un plan cu nan a lachi drumi pa hopi hopi aña y nan a dicidi cu nan si ta bay ehecuta e proyecto aki. Esaki tur ta e vision pa inverti den nos pais Aruba. Esaki ta e vision pa hisa e calidad di bida di nos hendenan tambe. Y esaki ta e prioridad di gabinete di Mike Eman 2 ya aki tambe. Anto, nos por ta presente ey, nos a un container haven nobo, moderno, hopi profesional, cu ta traha hopi eficiente, hopi mas eficiente cu esun cu tin, y nos a aprecia esey, y nos por mira tur elogio cu e proyecto a haya y tur e beneficio tambe cu tin pa futuro pa e proyecto aki. E container haven a muda, tur e container mahos di Oranjestad, cu ta na Oranjestad a bay pa Barcadera. Esey no kiermen cu nan ta mahos, e ta mas structura, ta mas ordena, y ta hopi mas grandi tambe cu ubica tur cos y no ta manera un bista mahos unda ta ubica awo. Y tambe e lo bira algo cu eigenlijk scolnan tambe por bishita y siña tocante diferente wafnan cu nos tin, pasobra eigenlijk antes tabata hunto cu e waf di Oranjestad, e waf unda e crucero ta drenta, awo ta un container haven so unda cargo so ta drenta eynan. Y si ta bira un proyecto cu muchanan di scol por siña di dje, tin hopi beneficio economico tambe pa nos pais, pasobra hopi hende tin interes pa esey. Si bo wak tin dos na lugar cu tin dos, un kraan, tin un kraan grandi y tin un mas, tin un backup. Tambe tin mas barco por para eynan tambe. Tur cos ta di manera digital awo. Tin dos, den futuro tin dos truck por drenta pareu. Dus el a gewoon a cambia, a modernisa y zeker loke bo kier, bo kier pa e pais ta upgrade su mes y cu bo ta wak unda bo inversionnan ta bay tambe, unda placa di pueblo ta bay den e proyectonan aki.